Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Ministri Albert Ramdin nanga delegasi lusu go na Nickerie fu den wroko dri ten te na 1 fu maart fu kruderi kenki prakseri te fu kba kon broko puru den fuka fu aleisiburu nanga trawan ini aleisi afersi. Aleisi na wan stonfutu fu Sranan ekonomia nanga libimakandra, ministri Ramdin e broko busi. Aleisi na famiri fu wi ala bere ini Sranan, ma sosrefi aleisi e seni go abra watra export meki dala gi wi kondre. Fu den wroko dri ten te na 1 fu maart, sudati afersi ministri opo 171 sudati wan rang moro hei. Sudati afersi ministri Krishna Mathura e sori o fa na wan prenspari tranga fanowdu dati sudati e du den wroko poti den libi, ede nanga ati, bonyo nanga skin. Ala sudati di rang opo kisi den beschikking wan te. Mun tapu den kon, ala mun moni salaris e opo nanga wantu patron, no, no, nanga wantu SRD moro di fiti a nyun rang. Munde 28 fu maart, ambasadoro Marten Schalkwijk ai yesi fesi nanga mofo fu Sranan na OAS, orga fu Amerkan kondre, pristeri OAS fori ambrabasi Louis Almagro den dokumenti di wi kari bribibrifi, geloofsbrieven. Amba Schalkwijk e ferteri o fa Sranan e hori baka opo na fraga fu OAS di wani tyari moro opo ete safety, demokrasia, libisma leti, sosrefi brasa a stinga fu den kondre ini wi heri kontren. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.